Tere taas kaikki YouTubein vaatteet. On reete 23. Februar. September. Nagu te näha võite, siis olen ma viimasel ajal päris aktiivne olnud ja otsinud nii mõnegi asja välja. Siin on paari päeva tagusest käigust saadud kraam. Vähemalt nii palju, kui mul õnnestus, et kokku tuua. Vihmane ilm oli küll, aga pole nagu väga... Ma arvan, et see, mis ma sain, katab ära kõik selle, mis ma pidin läbi elama selleks, et neid üldse saada. Aga nojah, peale selle jäin natuke haigeks ka, aga no pole viga. Nii, vaatame, mis meil siis on. Kaks klaviatuuri. Üks on... Keitroonik oma, natukene ära tuhmunud, hallikaks läinud, tavaline asi, mis vanadega juhtub. Siis on meil üks, mis firma oma see võib olla, Deluxe keyboard on märgitud siia. Ma ei leia küll just praegu firmat üles, mis selle tegi, võibolla on see Deluxe oma hoopis, ei tea. Siis on Defender üks hiir, PS2 muidugi, päris korralik töötas. Ainukeda, mis selle vist alguses oli, oli see, et hiire rulliku plastikus kate oli maha tulnud, muud viga selle polnudki. Nii. Siin on veel üks DVD-mängija, mis on praegu lahti võetud sellepärast, et toiteblokk on üles ütelnud. Kas siis need kaks kiipi või siit need paar dioodi. Sellepärast, et ma saan küll alalisvoolus on siia sisse. Alalisvoolus on nendesse nelja ühendusse, kuid edasi siit ritti ei lähe. Sellepärast, et kui see on alalisvool, siis siit ei saa muidugi midagi edasi minna. Mul peaks siin hoopis vahelduv vool olema ja mis jääb selle kiibi ülesandeks siin ja selle, et anda mul vahelduv vool siia hoopis. Nii et ühtegi ühendust ma ei saanud. Ma kasutasin küll arvuti toiteblokki, ühendasin siia ja siis ma sain ta isegi tööle. Sain trei avanema ja või selle hoidiku avanema ja sain standby leidi korraks tegelikult põlema. Noh, milline ta? Kaan on ka muidugi sellel olemas. Aga ma ei hakka praegust otsima sellepärast, et ma ei hakka seda enne kokku panema, kui selle ära parandame. Nii. Siis on meil üks rahalugemismasin. Noh, seda just... Noh, siit saab paar healt suurt mootorit ja... Ja mõned ülekanded. See alumine ratas alguses liikus täiesti vabalt sellepärast, et see kumm on seismisega praktiliselt tahkeks muutunud. Ja see on see kujuga ta jäigi ja siis kui ma ta tööle panin, siis ta lihtsalt muutus ära siit keskelt. Siis on meil siin Meto 5000. See on sildistamismasin. Ja kui näed, siin need valgemad osad on kleepsud, mis lähevad erinevad asjade peale. Meil on olemas klaviatuur, mis on peaaegu samasugune nagu tavaline klaviatuur, ainult mõningad ülesanded on puudu, näiteks nooled on puudu. Siis on meil kontrolli alt nupud puudu. Ja need osad... Sisuliselt kogu see osa on puudu siit sellelt, aga sellest ka hiljem lähemalt. Ja siis on meil üks tavaline arvuti ka. Sekretar. See on mingi firma arvuti olnud varem. Aga ta on suhteliselt aeglane. Nii,
mis ta on , coach'en või kuidas keegi nimetada tahab seda , coach'en , nii , ja siin on põhiline , kaks SATA kaablit sain , siis sain printeri pea , seda vaatame pärast seestpoolt lähemale , aga tundub päris korralik , nagu vähe kasutatud . Ja siis sain hunniku flopisid , sest neid läheb alati vaja , neid pole kunagi vähe . siin on mul kolm pakki , need on kõik kasutatud , aga kuna terraformatide , siis saab kõik kasutada veel . siin on üle , siin on kuskil 50 tükki neid praegu kokku . ja siis on see Tulipvision Line DT5 120-le arvuti , millel on olemas siis CD-ROM ja floppy ja power nupp ja siit tööta küll korralikult , tuleb natuke toksida , päris korralik arvuti , tööle ka läks , sisaldas Windows 95 tipp-topp . Siin on ka väike ülevaade tagumisest paneelist praegu , eks ma hakkan peagi tegema , üritan vähemalt nendest arvutitest teha ülevaated . aga igatahes see ongi praegu nende kohta kõik , see oli lihtsalt väike ülevaade , mis ma sain . põhjalikumad ülevaated tulevad peagi , nii et tänan vaatamast ja kindlasti subscribe'ige ja davai , ma minema siit .